Yawng a lu ngwi pyaw kabu gara ai ahkying aten rai u ga. Anhte hkye hkrang la ai tara ngu ai hpe e, anhte final clip i hpang jahtum hku nna, hkye hkrang la ai gaw mai su mai i, n mai su mai i, ngu ai hpe e hpang jahtum hku nna tsun wa na re majaw, ndai gaw Hkristan ni yawng chye ging chye mai ai mabyin lam langai mi rai nga ai. Dai majaw ndai gaw grai ahkyak ai. Stay tuned, hkum shalai kau. Hkye hkrang la ai, mai su mai i, n mai su mai i, ngu ai hpe e, final clip hku nna, hpang jahtum hpungdim hku nna, anhte tsun wa na re ai, i, masha law law wa mung, grai myit shang sha taw ai hpe e mu mada lu ai. Rai gaw, ndai daw chyen gaw, grai ahkyak ai daw chyen rai nga dai re majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hte i, chye ging chye mai hpe chye la nna me e, Hkristan sak hkrung lam hte matut nna, si shang sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai. Anhte ndai lam hpe chye lu na matu, anhte htaw npawt kaw na i, part 1 kaw na ya sanit matsat 90 i ndai, jahku du hkra i, ya anhte jahtum rai sai hku re, rai gaw, dai hta e anhte ni grai hkaja wa sai, anhte lai mat wa sai na clip kaw gaw, anhte hkye hkrang la su mai i, n su mai i ngu ai a labau npawt hpe e anhte ni gawn da lu sai re. Rai gaw, ndai labau npawt kaw na dai ni gaw, gara wa grau jaw ai i ngu ai hpe e, jawm dinglik yu na re ai, i, dai re majaw, i, anhte ni rau sha jawm hkaja yu ga. Rai gaw rai sai, anhte lai wa sai ten hta e, anhte hkye hkrang la, su mai n su mai ngu hpe sang lang ai shaloi, lahkra lapai, lahkra lapai nga nna i, anhte tawn da nna hkaja sai, ndai lahkra daw maga de gaw i, Jacobus Arminius ngu wa rai nna, ndai lapai maga de gaw, John Calvin ngu ai, i, hku nna anhte shingdaw nna hkaja wa sai re. Rai gaw, shanhte a lu la ai ji woi ji wa ni a npawt nhpang kadai re ngu hpe mung anhte ni hkaja lu saga ai. Ndai maga na Arminius Jacobus wa gaw, i, npawt wa gaw htaw Pelagius ngu wa re ai. Rai timung, Pelagius ngu wa gaw Hkristan hte n seng ai, n seng ai ngu gaw, shi gaw heresy ngu nna mungkan Hkristan gaw n dau tawn ai re majaw, shi gaw nau sawng mat ai, shi a na theology gaw Hkristan ni gaw n mai lang mat ai, Yesu a yaw shada ai, yu sa ai lam hte n kai mat ai, n htuk mat ai re majaw, shi gaw, i, Hkristan ni a na grai hkrit ra nga na n dau shana kau sai wa re. Rai gaw, ndai hpe gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi rai nna, i, bai yu hkrat wa shaloi gaw, ndai extreme daw gaw, i, rai mat sai, gadoi di kau sai. Rai tim, dai ni ndai Jacobus Arminius wa gaw, ndai maga de loi mi sama gaw loi wai nga nna tsap ai gaw rai nga. Rai timung, shi gaw htaw i Pelagius na idea la ai n re i. Dai majaw, Jacobus Arminius gaw shi gaw shut shai ai hku n re. Shi gaw shinggyim masha a free will ngu hpe nau tsun ai majaw, nang gaw na nwa Pelagius hte grai bung nga ndai, nga nna, masha ni critic galaw i, ya na ngang comments galaw ai, Facebook hku nga yang gaw, comments ka ai zawn re i. Nang gaw dai Pelagius hte nau bung wa ai, nga nna, tsun gadut ai lam she re i, dai majaw shi gaw shut shai ai lam gaw n nga ai. Rai gaw, ya ndai lahkawng hpe bai shingdaw nna, Chyum laika hte hkrak di bai shachyaw yu ai gaw, ya anhte jawm naw madat yu ga, i, rai gaw, rai sa, gai, ndai lahkawng ningdang ai gaw e, i, anhte ni tsun sai. Arminius Jacobus a sape ni gaw Remonstrant ngu ai group ni rai nga ai, shan lahkawng gaw si mat sai, n nga sai, rai na, rai gaw, Ndai maga de gaw John Calvin ni a sape ni gaw Reformed theology uhpung ni rai nga ai. Ndai lahkawng gaw Synod of Dort ngu ai, i, Netherlands goi e, i, bawng ban ai zuphpawng kaw e, i, langai hte langai a ningmu hpe tsun jahpra dan ai shaloi, ndai John Calvin a ningmu mahtang grau nna, shi gaw awng dang ai zawn, jaw ai zawn, i, grau nna, dang mat wa ai zawn re majaw, mungkan kaw e, ndai hkye hkrang la ai, n sum ai ngu hku nna mahtang gaw, grau nna mying kaba nna, popular byin nna, dai ni Hkristan ni shagu i hkam la taw nga ai ngu na daram tai mat ai re lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, ndai maga i Jacobus Arminius wa tsun shakut ai hpe mung i anhte matut nna loi bai hkaja yu ga i, rang gaw, ndai gaw, ndai lahkawng gaw shanhte gaw hpyen n rai ma ai i, hpyen n re i, ndai gaw in-house debate ngu re ai. Hkristan ngu ai kundinghku kata langai kaw sha, i, Chyum laika hpe tinang lachyum byan ai nungmu npung hkat ai lam hpe hting htai lai hkat ai lam sha re ai. Dai majaw, myit hta hkra machyi ai lam ni anhte byin shara lam n nga ai, i, nkau mi gaw grai anhte grau nna Asha masha ni gaw tinang hkam la da ai hpe sa adawt jang myit grai n pyaw ai, feeling grai byin ai. Tinang grai kam kaba tawn sai shara hpe sa adawt ya jang n ra ai, i, grai reply mana maka hku na pai fai wa, myi man ni hkyeng hkra hkra rai na adawt i amyu myu, ndai gaw anhte Asha ni na myit masa n kung ai. Masha ni gaw dinglun ai ngu hpe e hpaw da nga yang, i, gumhpraw pyi hpe mari la ai, tinang a maisau pepa hpe ka na nga dinglun ai shaga la ai, kai nang dinglun ya yu. Maigan ni dai hku dinglun magang, ra magang, hpa majaw dinglun ai hpe gumhpraw pyi jaw ra shanhte gaw, free dinglun ya jang grau pyi kabu. Gade tsun jaw tim myi man gaw, nga i, kaja mani sumsai hte, e law, e law nga. Anhte gaw dinglun n hkam ai baw amyu naw re majaw ma kalang lang grai yak ai. Tinang ndai hkam la tawn sai nga jang, ndai chyu jaw mat ai shadu. Dai majaw, wora shara wa, ကယ်တင်ခြင်းဆုံးရှုံး de nga, hkye hkrang la sum ai da nga sa tsun dat jang e, shi e ngarai hkrat na shara shadu mat. Shi e n ju mat, n shaga mat re, dai hku byin ai, ndai gaw baw da nga, laika grai law law n hti ai a na kumla re ndai ni gaw, i, n hkaja ai a na kumla re. Rang gaw, anhte Hkristan ngu ni gaw, shi gaw mature byin ra, i, kaning re hpe mung anhte gaw kawa yu, makret yu nna, kaja hpe mayu la, dai hku, chyu chyu ai n re sha, ja ai lusha ni hpe mung anhte sha ai madang hku nna, i, anhte sa hkrung ra. Gai yang gaw ya yu wa yu saga. Hkra maga de gaw Jacobus Arminius hkye hkrang la sum ai. Pai maga de gaw John Calvin, i, Reformed theology, hkye hkrang la ai ngu gaw n sum ai. Ngu ai tai wa, i, n sum ai ngu maga de, jahtum na mahtai gaw dai de gale wa. Ndai wa gaw free will hte God's sovereignty nga rai nga. Free will, God's sovereignty. Shinggyim masha ni a, i, tinang kam ai hku mai dawdan ai ngu ai free will. Ndai maga de gaw, God's sovereignty ngu ai, zaw nawng zaw wa up ai Karai mahkra, hkye hkrang la ai bungli mahkra shi galaw mat ai, ngu ai lachyum rai nga. Rang gaw, ndai maga na mung ga baw manga nga ai, ndai maga na mung ga baw manga nga ai. Rang gaw, ndai maga na ga baw manga gaw, i, English hku kadun ai hku hti ga nga, tulip nga rai lu ai. Tulip nga Jinghpaw hku pyi mai pawng ai, ta u tu, la i pa lip, tulip. Ndai maga de gaw, hpaw ta nga yang e, i, naw yu yu ga, PCURC. Nang maga de gaw, PCURC. I, dai hpe e, kadun dawk hku na tsun wa sa na, tulip ngu ai gaw, T ngu ai gaw, total depravity. U ngu gaw, unconditional election. L ngu gaw, limited atonement. I ngu gaw, irresistible grace. P ngu gaw, perseverance of the saint. ngu ai ndai ga baw rai nga i. Dai gaw anhte Jinghpaw hku bai lachyum bai byan la na, sang lang wa na i. Ndai gaw anhte kalang ta Jinghpaw hku lachyum byan ga nga yang, anhte n dang byan la i. English hku sha n hkaja yang e, n loi ai. Ya English hku hpe bai i anhte lachyum byan na ye bai tsun dan hkat wa na re i. Ndai maga na gaw, P ngu gaw partial depravity i. Bai na she PC, C ngu gaw conditional election i. Bai na, nambat masum gaw baw da nga yang, U ngu gaw unlimited atonement i. Bai na, nambat mali gaw i, R ngu gaw resistible grace. Hpang jahtum i, C ngu gaw conditional salvation, possibility of falling from the grace ngu ai jahtum rai nga i. Ndai hte manga manga shi a chyum daw hte hkrak re rai lu ai i. Rang gaw, lahkawng maga chyum daw nga ma ai, rang gaw, ngai hpang e anhte hkaja sa wa yu saga i. Gai, John Calvin na ndai maga de na i, total depravity. Total depravity ngu gaw, total ngu gaw yawng, depravity ngu gaw hten za mat ai, yet mat ai, yubak tai mat wa masha i. Shinggyim masha gaw yawng hte Adam hte Ewa a shut shai ai mara ndai gaw, shinggyim masha a matu rap nan mara tawng nan tai mat wa majaw, shanhte gaw, ndai shinggyim masha gaw Karai Kasang e n chye tam ai. Karai Kasang e tam na atsam n nga ai. Shinggyim masha a yubak mara nau sawng ai majaw, dai hpe total depravity ngu re. Lajang he, ndai maga Jacobus Arminius wa bai tsun ai gaw, e, hkau e da, nang tsun ai daw mi gaw ngai hkap la ai da, partial depravity hku na hkap la ai da, shi gaw. Partial ngu daw mi, i. Re ai da, Adam hte Ewa yan a galaw shut dat ai yubak mara gaw grai sawng lit dai da. Rai timung, shinggyim masha gaw Karai Kasang e n lu tam hkra gaw n re ai da. Free will ngu ai nga ai, tinang a myit hpe tinang kam ai hku up hkang lu ai ngu ai Karai Kasang bang da ya re majaw, anhte gaw Karai Kasang e tam na ahkaw ahkang sha gaw nga ai, nga nna tsun ai lam rai nga. Rang gaw, shan lahkawng tsun ai chyum mungga hpe yu ga, ya gaw Calvin wa tsun ai hpe shawng bai yu ga, i. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 44 hpe yu mayu ai. Ngai hpe shangun dat ai nye Wa a lau la ai wa n rai yang gaw, kadai mung ngai hpang de du lu na n rai. Du sa ai wa hpe mung, hpang jahtum na nhtoi hta ngai sharawt la na we ai. Dai gaw, ngai hpe shangun dat ai nye Wa a lau la ai wa n rai yang gaw, nga hku rai nga, rang gaw, ndai hkye hkrang la ai magam bungli gaw, Karai Kasang lau la ai wa n rai yang gaw, kadai mung n lu du ai ngu hku. Shi gaw Chyum laika, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 44 hpe mahta nna tsun nga lu ai. Rang gaw, Chyum laika kasha ni law law nga kaw na langai mi i, grau ahkyak lapau Chyum laika hpe tsun yu ga i ya gaw. Rang gaw, ndai gaw, gara hte pung a ta nga yang e, Yawhan laika daw kaba 3 i, kaji 5 du hkra kaw rawng ai Nikodin a mabyin hpe yu ai. Nikodin gaw shi a na hkye hkrang la ai magam bungli hpe n chye na ai majaw, i, sa san yu ai. Yesu kaw shana yup tung e sa nna sa san ai i. Sa san ai shaloi Madu Yesu tsun ai gaw, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 3 hte 5, ndai kaw tsun ai gaw, ndai ntsa kaw na i sha n rai yang, kadai mung hkye hkrang la n lu ai, nga tsun tawn nga. Dai jang gaw, ndai hkye hkrang la ai magam bungli wa she, Karai Kasang sha shabyin ai, ngu hku nna hkam la mat wa. Dai hku nna yu ga nga yang gaw, ndai Calvin tsun ai jaw zawn zawn rai taw nga. Rang mung, ndai maga bai yu i, lahkra maga na Jacobus Arminius tsun ai wa bai yu ga, shan Chyum laika bai yu ga. Nkau mi gaw a la nga ai, nga nna myit ma ai hte maren, dai Madu gaw shi a ga ndat hpe shadik na a la nga ai n rai. Rai timung, yawng mayawng myit kayin wa nna, kadai rai timung, hten bya ai n hkrum mu ga, shi ra nga ai majaw, shi nanhte hpe myit galu kaba madun nga ai. 2 Petru laika, daw kaba 3, kaji 9 maw. Ya ndai 2 Petru laika kaw bai yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang mahtang shinggyim masha ni hpe myit malai kayin wa mu, Karai Kasang la nga ai, ngu bai lawm sa. Yu dai jang gaw, shinggyim masha ni mahtang ndai Karai Kasang kaw mai sa ai, sa na atsam nga ai, ngu ai hku nna Chyum laika bai rawng sa. Yu, dai jang gaw, ndai Nikodin wa mung, Madu Yesu kaw e shana yup tung goi e i, mayun sa hkra re gaw, shi gaw hkye hkrang la ai lam hpe chye na mayu ai, hkawn hkrang mayu ai re majaw, ndai hpe e sa nna e sa sharin hkam la ai, ngu ai lachyum hku bai yu ga nga yang, ndai Jacobus i Arminius wa tsun ai mahtang bai jaw zawn zawn bai rai wa sa. Yu dai majaw, i, gara hku mi rai rai, i, ndai gaw kada mung shut ai ngu n nga ai, i, gara nhtang sha jaw dik ngu mung n nga lam hpe mu mada lu ai, i. Ndai lahkawng gaw Karai Kasang a na, God's sovereignty ngu ai, zaw nawng zaw wa up ai ngu hpe, shinggyim masha a bawnu machye machyang hte chyam yu ai, lachyum sang saleng yu ai, anhte n chye na ai, i. Ndai hku lam hpe ntsa lam mu mada lu ai, i. Ngai hta grau kung grau kyang ai ni mung, i, grau nna mai sawn la ai, i, nanhte mung grau nna bai sawn shachyaw nna mung bai mai garan kajan ai, ngu bai mung tsun dan mayu hku re. Rang gaw, dai gaw langai, nambat lahkawng bai yu ga. Nambat lahkawng gaw, unconditional election. I, ndai Calvin wa tsun sai. Unconditional election ngu ai re ai da. Unconditional election ngu ai gaw, Karai Kasang lata la ai ngu ai gaw da, Karai Kasang a myit ra ai hku sha re ai da. I, htaw chyaloi nhtoi kaw na Karai Kasang lata la ai hku re sai re da, i, dai majaw, based on entirely on his will da. Karai Kasang hkye hkrang la lu shangun mayu wa hpe shi nan lata la nna ye shi galaw da ai, presetting ngu hku mu mada lu. Chyum laika bai yu ga ye. Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 4. Ye. Anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man de chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai. Maw gat, ginding aga rai n lat shi kaw na da Karai Kasang lata la ni ai da, mu ye. Myen hku gaw, ရှေးမစွ က ရွေးနုတ်ကယ်တင် nga rai nga. Aw, hkang bum hkan e, hkang ni mahkawn hkawn ai i, shanhte na hkum se hpre se hkan e, ဘုရားပိုင်သော ဘုရားသားများ၊ ရှေးမစွ က ရွေးနုတ်ခံသူများ၊ ဟေ့ ဘုရားပိုင်သော ဘုရားသားများ nga. Mahkawn ndai ni gaw, ndai John Calvin a theology mahkawn ni rai nga. Moi, mungkan pyi n lat ai kaw nna, nang e lata san da ai, nga nna tsun ai gaw, ndai gaw unconditional election re lam hpe chye lu ai. Unconditional ngu gaw, nang n galaw ai. Ye. Nang kaw galaw ra lam hpa n nga, dai majaw Karai Kasang sha lata ai ngu hpe tsun. Rang he, ndai maga la hkra maga na, Jacobus Arminius wa bai rang gaw, n re ai hkau e da. Conditional election she re da, shi gaw dai hku bai tsun ai. Hpa majaw ta nga yang da. Chyum laika bai hti yu ga, shi madun e chyum laika bai yu ga. Shi gaw Roma laika daw kaba 8 kaji 29, shi bai tsun ai. Kaning rai nme law, shi a kasha gaw da, kahpu kanau lanak hta e alat ningshawng tai u ga da, shawng nnan chye tawn da ai ni hpe shi a kasha gawng shingyan hte bung na matu da, shi shanhte hpe shawng nnan san tawn da mu ai da. Ndai gaw foreknowledge ngu ai. Karai Kasang gaw Yesu a hkye hkrang la ai tara ngu ai hpe, kadai wa gaw hkap la na, kadai wa gaw n hkap la na ngu ai chye ai da. Dai a na ntsa kaw na sha she, Karai Kasang gaw lata la ai re ai, nga nna tsun ai. I, hpa baw da i, ndai gaw, i, based on his foreknowledge, who will be saved? Kadai wa gaw Karai Kasang e hkap la na, n hkap la na. No one is preset for heaven. Kadai wa mung hkye hkrang la ai ngu ai hpe presetting e, pyi kai num yan la rai n hkungran shi e kaw nna, kai nan hkawng gaw hkungran timung, lu wa kasha gaw ngarai hkrat na re yaw, ngu nna ye setting galaw da nna, dinghku de shangun ai dai hku n re ai, ngu nna tsun ai ga. I, presetting n galaw ai. Yu, ndai hku sawn ga nga yang mung, ndai Jacobus wa tsun ai mung, rai na zawn zawn nga i. Lama na Karai Kasang gaw, ngai hpe wa pyi n shangai shi kaw na, nang gaw ngarai hkrat na jahpan kaw rai sai yaw, ngu bang kau ai hku i. Dai jang gaw, ngai gaw, hpa mung n galaw shi e sha i, Yesu e mung ning dang ai i, hpa pyi rai n lu tsun shi e wa, ngai wa ngarai hkrat na hku Karai Kasang di kau ai, nga yang gaw, ngai Karai Kasang ntsa gara hku hkam sha na kun ngai n chye sai, yu mu i. Rang gaw, ndai Jacobus wa tai shakut ai gaw, tsun shakut ai gaw, shi gaw, Karai Kasang gaw foreknowledge, kadai wa hkap la na, n la na ngu ai chye tawn ai rai timung, shinggyim masha a myit ra ai hku nna, ninghkap ai hte hkap la ai, ngu ai hta, mahta ai, nga nna shi gaw tsun ai lam hpe mu lu ai. Ga shadawn nna, ndai foreknowledge ngu ai hpe, ga shadawn langai mi loi ai hku tsun ga nga yang, ga shadawn nna nang gaw ndai World Cup final poi i ndai hpe nang gaw yu mayu ai. Rai tim, nang nga ai shara gaw TV n nga taw nga ai shara gaw gan du taw ai. Dai hpe na a matu marai langai mi gaw recording galaw da ya mu, ngai wa jang wa yu na nga. Nang gaw lam kaw wa sai. Lam kaw wa shaloi bawlung gaw htawng ngut na ngut mat sai. Ngut mat jang e, nang recording gaw nga taw sai, i record galaw da ya. Rang, lam lapran kaw wa shaloi e, na manang langai mi hpung set dat. E, Germany kun dang mat sai, Germany dang mat sai, nga tsun. Ga shadawn le i. Aw, rai sai law, nang tsun ai ngai n kam madat ai. Ngai nan she yu mayu ai ngu na, nang wa yu taw nga shaloi e, nang mahtai gaw n chye mat na ni? Chye mat sai. Rai timung, dai mahtai chye nga ninglen dai screen kaw e htawng taw nga ni hpe nang hpa n mai sa galaw ai. Shanhte na myit ra ai hku shanhte htawng taw re. Dai hte bung ai, i ga shadawn le. Foreknowledge ngu dai re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe n kam je bat ai i. Anhte hpe e robot jak rung zawn rai nna e shi gaw n hpan tawn ai. I, nang hpe e free will ngu ai ndai myit bang dat ya majaw, shi hpe nawku na, n nawku na gaw na a myit dawdan ai kaw e re ai, nga nna Jacobus Arminius wa gaw tsun sang lang ai gaw, de a nhkan re. Kai, gara wa jaw ai n jaw ai ngu gaw, hpunau wa nan mung myit la sawn la nna, nang mung paw nu loi machyi hkam yu. Ye, anhte hpu shawng hpu ba ni shawng daw de, ye, shaning tsa kaba ya 500 ning ram rai sai. Ndai a na lahta kaw na yu ga nga nga sahtang gaw, shaning 1500 ram rai taw sai, ye. Ndai lam hpe e anhte ni sawn wa i. Ndai Hkristan tingga ngu grai ahkyak ai i. Ndai sawn ra ya. Rang gaw, ndai hku n lu sawn ai ni gaw myit hta grai hkra loi ngu hpe anhte matsing da ra ai. Bai na matu na yu ga i. Myit tsun sai, foreknowledge hte sha re ai da, presetting n re ai ngu nna tsun ai i. Dai hpe shi sang lang ai lam rai nga ai. Rang gaw, nambat masum, ndai John Calvin wa gaw limited atonement da, ndai Arminius wa gaw hpa baw ta nga yang, ye, ndai Jacobus wa gaw unlimited atonement nga na tsun ai. Atonement ngu ai ndai gaw, Madu Yesu a wudang ntsa du daw sai hkaw ai mara dat ya lam hpe tsun ai, ye. Gawng malai hkungga tai ai mara dat ya lam hpe tsun ai. Mara, Yesu Hkristu a mara dat ya lam gaw da, I, ndai wa gaw limited byin ai da. Limited ngu gaw, Karai Kasang shi gaw, shi a myit hku lata da sai ni na matu sha rai mat sa na re da, dai majaw, Yesu hpe, Yesu a na wudang ntsa si hkam ai gaw, dai gaw Jawn Kehbin maga tsun ai, ye. Hkau e da, ndai wa tsun ai, dai hku n re ai da, shi gaw unlimited, nang mungkan ga gaw kam ai ni shangai wa, yawng na lawm ai da, n kam n sham ai, Buddha bada, Hindu, Islam, i, Jainism, yawng mungkan na, ya nang nkau mi mahkawn shabrang ni dinghku rai n de shi ai, kasha rai n lu shi ai. Dai ni kaw gun da ai nli tum mahkra shangai na, yawng lawm ai da. Yawng lawm ai, Yesu a hkye hkrang la gaw yawng dai hku re ai da. Wudang ntsa gaw shangut da ya ai da. Rai gaw, ndai hpe e, kam ai wa gaw lu mat ai, n kam ai wa a matu gaw ngam taw ai, dai hku shi re ai da. Rai gaw, ndai John Calvin wa rai gaw, ndai hku n re hkau, Yesu hpe n kam ai ni gaw n kam ai sha re, shi mi kaw na lata da sai re majaw, shi gaw kam na lam ma n nga, kam na aye hchin ma n nga, dai majaw galoi mung shi e Karai Kasang e ninghkap taw na hkan re. Dai majaw Yesu si hkam ai gaw, shi matu n lawm ai, dai kam na wa Karai Kasang lata la ai wa na matu sha re nga na tsun ai. Dai majaw, ndai maga na ni hpe gaw particular believer nga na tsun ai. Ndai maga hpe gaw general nga nna tsun ai. Dai majaw anhte moi de hkalup hpung ngu ai nnan byin wa ai shaloi e, General Baptist ngu ai hte Particular Baptist ngu ai, i, nga wa ai wa re. Ndai Particular Baptist ngu ai tsun mayu gaw, ndai John Calvin a theology hpe magra nna nawku hpawng de ai hpe tsun ai. Limited atonement hte unlimited atonement ngu ai Chyum laika hpe bai yu yu ga. Ndai John Calvin a, i, maga na Chyum laika gaw, rai timung, nanhte gaw nye a sagu n rai myit dai majaw, n kam myit dai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 26, 27, dai yu. Ndai gaw Yesu tsun ai i, nanhte gaw nye a sagu n rai madai da. Sagu n rai madai ngu gaw, moi kaw na sagu bainam lata da zawn re i. Dai majaw nanhte gaw nye a ga ma n madat ai, nga nna tsun ai. Shi gaw ndai Chyum laika hpe mahta la nna tsun ai gaw, Karai Kasang lata la ai ni sha, lata la ai ni sha re, nga nna tsun mat wa lam hpe mu mada lu ai. Bai nna ndai maga na, i, Jacobus Arminius maga na bai yu yu ga, i, Chyum laika. Shi gaw nanhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga rai nga ai. Anhte a yubak a matu mara sha n rai, mungkan ting a matu mara mung rai nga ai. 1 Yawhan laika daw kaba 2 kaji 2 kaw e dai hku nga bai tsun da ai. Anhte a yubak mara matu sha n re ai da, mungkan ting yawng a matu mara, i, nang kam ai ram shangai wa u, Hkristu Yesu a wudang ntsa du daw sai hkaw ai mara dat ya lam gaw yawng a matu re ai, rai timung, hkap la ai wa a matu, hkap la da ai wa a matu gaw hkye hkrang la ai hkrum na re, nga nna i tsun ai gaw ndai Jacobus Arminius hku nna re lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw shan lahkawng a na i, dangrang hkat ai lam langai kaba rai nga ai. Dai majaw, i, particular atonement hte, i, ndai general atonement nga nna, mying kaba dai ni Hkristan mungkan gaw, i, ndai hku re ai. Nambat mali hpe bai yu yu ga, i. Nambat mali gaw hpa baw ta nga yang e, irresistible grace nga i. Ndai maga na gaw resistible grace ngu ai. Chyeju tara hpe e ndai wa gaw n mai ninghkap ai. Ndai wa gaw chyeju tara hpe e mai ninghkap ai. I, hkye hkrang la lu na n lu na ngu gaw, i, shinggyim masha ni kaw hta seng ai, ngu ga rai nga. N re, ndai wa gaw, kalang mi nang lu da sai kaw na gaw, hkye hkrang la sum ai lam n nga, i, dai majaw nang e gaw, ninghkap ai lam ni hpa ni hkum galaw chye ai, dai nang hte n seng ai. Karai Kasang yawng shi galaw mat na, ngu ai lachyum re ga rai nga. Rai gaw, tsun mayu gaw nang kaw da nga, when God call to salvation, a person will inevitably saving salvation da ye. Hkye hkrang la hkrum ai gaw Karai Kasang lajang ai re majaw, ndai wa gaw gara hku mi rai rai, hkye hkrang la gaw du chyalu rai taw nga ai, ngu hpe tsun lai wa sai. Rai gaw, ndai maga na wa bai tsun ai rai gaw da, irresistible grace, ndai chyeju tara ngu ai ndai hpe nang mai ninghkap kau htat ai. Dai hpe tsun ai. God's call to be saved can be and often is rejected. Re ai, Karai Kasang gaw hkye hkrang la hkrum na matu shaga la ai, shaga la ai rai timung, nang n kam hkan nang jang, Karai Kasang le madat nai mu. Karai Kasang mung nang e gara hku n lu galaw ya, dai hku na e tsun ai lam rai nga. Tsun ga nga yang ndai, tsun chye ga nga yang ndai woi ngu ai hte nyau ngu ai, ndai monkey hte cat theology ngu pru wa ai dai a nhkan rai sa. Ndai nyau ngu wa gaw John Calvin maga rai nga i, nyau ngu gaw nyau kanu a hkye hkrang la ai, kasha hpe gawn lajang ai ladat, kasha hpe shi shangai malu da kaw nna, shimlum ai de sa na nga jang e, du krung kaw kap, magret da na she, nga hpai na she htaw, jut shingnaw kaw grai shimlum kaw sha, dai hpe tsun ai. John Calvin gaw, Karai Kasang hkye la jang gaw, gara nang e atsawm di na ya bang, ndai Arminius wa gaw dai hku n re, ndai gaw woi hku hte re da, awoi gaw kasha shangai jang e, nu sha e, anu na kan gaw atsawm chyu mu yaw, anu gaw yaw sai yaw, nga na hpun lakung hkan e at grau, pyaw, pyaw, anu e atsawm chyu mu yaw nga, woi mung n tat ai hku rai nga, lama na she tat kau dat yang gaw, kanu hpa n dang di ai, ngu ai lachyum byin mat wa ye. Dai gaw, gara wa jaw ai shut ai ngu mu anhte tsun na grai yak ai ye. Dai re majaw, Chyum laika bai hti yu ga, shanhte tsun ai Chyum laika ye. Wa e, ngai hpe ap ya ai yawng mayawng hte gaw, ngai hpang de du na mara ai. Ngai hpang de du sa ai wa hpe mung, kaja wa ngai n kanawng kau na nngai. Yawhan laika, daw kaba 6 kaji 37. Ngai hpang kaw du sa wa hpe gaw, ngai n kanawng kau na nngai, nga nna bai tsun da lam hpe mu lu ai. Ndai gaw, hkye hkrang la ai lam i, assurance of salvation ngu ai i, hkye hkrang la ai myit mu myit hkut ai tara ngu nang kaw na byin wa ai, dai hpe tsun ai lam rai nga. Rai gaw, ndai maga na gaw, Chyum laika hpa baw bai mu ta, Kasa laika daw kaba 7, kaji 51. Du ja nna, masin hte ana hpe matu n gadoi ai ni e, nanhte galoi mung chyoi pra ai Wenyi hpe hkap daw myit dai. Nanhte a nji nwa ni gaw, ni galaw ai zawn, nanhte mung a galaw nga myit dai. Maw, dai hku nga na bai tsun sai. Rai gaw, ndai tsun mayu gaw hpa baw da nga yang e, Karai Kasang e wa ninghkap ai zawn zawn re ai. Galoi mung shi gaw Karai Kasang lata la ai rai timung, shinggyim masha gaw ninghkap taw ai zawn zawn re byin taw nga lam hpe mu mada lu ai. Tinang grau san hkra, tinang bai hti la yu ga i. Kai ya gaw, hpang jahtum gaw hpa baw da nga yang, ndai maga na e. Dai gaw hpa baw da nga yang e, perseverance of the saint. Htaw jahtum du hkra Karai Kasang gaw ndai hkye hkrang la hkrum da sai ni hpe jahtum du hkra Karai Kasang woi mat wa na. Ndai maga na gaw hpa baw da nga yang e, conditional salvation ngu ai, possibility of falling from the grace. Hkye hkrang la ai ngu ai gaw, mai hkrat chye ai. Dai hku na tsun ai. Ndai maga na tsun ai gaw, believers will not permanently deny Christ. Yesu Hkristu hpe galoi mung nyet kau lu na n re da, Karai Kasang lata da sai wa gaw, ndai wa gaw Karai Kasang a control kata kaw nga nna, shi gaw n nyet sai. Dai hku re da. N re, ndai maga na wa gaw, n mai tsun ai, ndai wa gaw mai nyet wa, Karai Kasang e mai ninghkap wa, ndai wa gaw. Dai majaw, possibility of falling from the grace, chyeju tara kaw na naw mai di hkrat ai, nga nna tsun nna ndang rang hkat ai gaw, dai ni anhte shaning tsa kaba hku nna, anhte Hkristan denomination ni garan ginhka ma re nkau mi hta e, ndai yan lahkawng, hpu shawng hpu ba lahkawng yan a ningmu hpe e, i anhte tsun htai lai rai nna me e. Ya, anhte gaw ndai hku kam ai, nanhte gaw dai hku kam ai nga nna, hpung garan mat wa ni mung, i mun kaba hku rai sai re. E, yu dai gaw. Shi gaw ndai gaw labau masa gaw dai hku rai sai. Rai gaw, anhte dai ni gara hku hkap la na, anhte dai ni hpung kata gaw yawng kayau ai, i, yawng kayau ai. Ya dai ni anhte Southern Baptist kaw sha jahpan galaw da nga ai, i. Jahpan dai hpe e, gade ram gaw ndai maga nga ai, gade ram gaw ndai maga rai mat ai. Moi de gaw ndai maga nga ai ni grai law ai, ya dai ni gaw ndai Jacobus maga nga ai ni mung grai law wa. Ye, nang gaw she matut nna bai yu yu ga ye. Nang gaw ngai hku nna nye a ningmu nkau mi gaw san ai shara gaw gara hku hkam la ai rai nga. Ngai hku na gaw lahkawng yan jaw ai, extreme de n mai sa i, anhte ni gaw, ndai wa mung ndai maga de chyu nau sa n mai ai, ndai wa mung ndai maga de nau sa n mai, ya hkring jahtum kaw tsun na. Ya anhte grau nna ye hkalup hpung anhte a na Statement of Faith kaw e anhte ni tsun ndau tawn da ai lam ni nga ai. Ndai gaw hkye hkrang la ai ngu gaw mai su mai ngu nna tsun da ai re. Tsun da ai ngu ai ndai a na lachyum nga ai, mu sai i ya. Majoi joi rau nna me e, i, born again n byin nna majoi joi hte ka nya da hkum shadu. Nkau mi gaw ndai hpe mu hti nna feeling byin, KBC hkye hkrang la n hkrum shi nga i, ndai gaw su mai group ni rai taw nga nga, feeling byin nna yawn madai chyawng nga ni grai law taw nga. Dai n re ai, lachyum nga i, shi wa yu, ndai maga de mung nang n jaw ngu n mai tsun na, nang maga de mung n jaw ngu n mai tsun na, dai gaw e, hpa baw hpe nang gaw ngai sang lang mayu ta nga yang, KBC ni tsun tawn da ai ndai gaw hpa baw ta nga yang, possibility of falling from the grace ngu hpe tsun ai re. Arminius a na tsun da lam hpe tsun ai ngu na ngai gaw chye na ai. Hpa majaw ta nga yang, KBC ni hkye hkrang la su mai ngu hpe, kaning re hpe su mai ngu tsun a ta nga, majoi mi arau nga nna i, Hkristan ni yawng akyang kaja hkum shadu, akyang gaw mahta nna su mai ngu tsun ai ma n re yaw. E, nang hi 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 nga shalu ai hte nang e ngarai jahkrat nna su mai hku na ka da ma n re. Ye, nang salik nga n-gup mi lu ai hte nang hkye hkrang la lu sum sai ngu na ka ai ma n re. I, kani hkat pung kalang mi htawk di am rai nna, nga sha kau ai hte hkrat ai ngu hku tsun da n re. Grau nna madung hku na tsun mayu lam gaw hpa baw ta, myit tsun ai, believing ngu ai, faith hpe tsun ai. E, possibility of falling from the grace ngu dai hpe tsun ai. Yesu hpe kam nga ai hpe jahkring kau na hpe tsun ai. Ye. Ahpyi hpun ai nga ai yaw, dai ni tsawra nu wa ni. Ndai zawn re masha ni hpe e, su mai ngu tsun ai dai re. Hkristan hpyi sa hpun ai ni sumpum mi nga ai. Aw, nang n chye kau dat jang, nang mau mat na, hkum di dam, gara hku? Mi na ndai wa Yesu e kam ai n re, ahpyi sa dagraw ai ni grai nga. Mau mat na. Gai, nanhte, falling from the grace, ye. Sum chye ai ngu ai na mahtai hpe e loi mi anhte hkaja yu ga. Nambat 1, qualification of going to hell. Ngarai hkrat na aye ahkyin gaw hpa baw ta nga yang e da. Hpa baw rai na, sawn yu ga. Ngarai hkrat na atsam gaw hpa baw ta nga yang e, Yesu Hkristu galaw ngut kau sai, the finished work of Christ hpe reject galaw ai ni. Yesu Hkristu galaw ya sai mai ngu hpe n kam ai ni ngarai hkrat dai hta re. Hkalup n hkam na mung n seng ai, poi daw n sha na mung n seng ai, hpa mung n seng ai. Ngarai hkrat na, sumsing mungdan shang na hte n shang na a na qualification gaw hpa baw? Dai ni ngarai hkrat ai ngu ai masha ni gaw, hpa baw a majaw hkrat ai? Yesu galaw ya ai hpe n kam ai hte sha hkrat ai. Dai gaw qualification re. Mu ai. Dai hpe mu mada lu ai. Nambat lahkawng gaw, self salvation ngu ai hte self righteousness. Hkristan gaw rai nga nna, ngai kaja galaw ai majaw, ngai hkalup hkam ai, poi daw sha ai, alu bang ai, nawku laban shani e ngai kaga bungli n galaw ai, hpatung n hpai ai, shat man n shadu sha ai, ndai a majaw ngai sumsing mungdan du na re ngu hkap la jang, ngarai hkrat ai. Yesu a majaw sumsing mungdan du ai re ngu ai hpe, na kaja ai magam bungli a majaw du ai re nga jang, bye bye, tata. Dai gaw, hkye hkrang la sum ai ngu dingre ni hpe tsun ai. Dai nambat lahkawng, nambat masum bai yu ga. Betray of believing saving faith. Achyin tsarik ta hpau pyan ai i, character hpau pyan ai i, faith hpau pyan ai i nga, myen hku tsun ga nga yang i, kayau na tsun ga nga yang, chye na hkra le. Gara mahtang nang hpau pyan ai. Akyang hpe e nang Hkristan a madang n du ai hpe tsun ai hku i, dai n rai yang e, makam hpe i, kabai kau ai hku i, gara wa mahtang ngarai hkrat a ta nga yang, makam hpe hkring mat ai wa ngarai hkrat ai, dai hta re, Chyum laika gaw. Nkau mi gaw akyang laban ai hpe ngarai hkrat ai shadu n re. Na anhte nta shagu kaw kani ya ni grai law nga, kalang lang lahkawng, kalang lang langai, htinggaw mi shagu kaw. Dai ni kani hpaw htu hte ngarai hkrat ai, gasawn yu. Nkau mi gaw ngarai hkrat jahpan gaw Yesu e n lu la shadu taw nga, n re. Kani ya ni nang hta Chyum laika grau chye ai. Dai shanhte e nang ngarai bang kau na i? N re gaw, shanhte dai gaw brain dopamine ngu ai manghkang a majaw jam jau taw nga ai hpunau ni re. Lama na, character a majaw ngarai hkrat ai nga jang e, anhte kadai man n lawt ai. Nang mung n lawt ai, ngai mung n lawt ai. Hpa majaw, nang Hkristan nga timung naw pawt ai. Akyang naw laban ai. Grai chye manawn ai. Hkristan gaw manawn ja de gaw nawku hpung kaw rai sa. Langai hte langai akoi htu hkat, n ju hkat re, ding re, ngarai jahkrat ga nga yawng taw mi, bai bai. Mu e. Myen ni, Kayin ni langai mang sumsing mungdan n du ai. Akyang hpe Karai Kasang maram nna jahkrat na nga jang le. O, anhte hkang bum kaw e, MBC kaw na sara ni, yawng salik du ya lu ai, mau. Pak, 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 nga. Ka, Reverend kaba rai taw e. Dai zawn re ni hta ngarai jahkrat nga ndai ni yawng ngarai bai bai. Kayin ni, hpung up sara ni, kun ya yawng sha. Wa ahkyeng, kai, kai, အစည်းအဝေးစကြပါစို့, ခဏနေဦး, Amen nga, wa n pai sha. Character a majaw ngarai hkrat ai hku i, sawn la yang gaw, kadai mung sumsing mungdan n du ai. Yang ngarai hkrat ai ngu na, aye achin i, shi a na qualification gaw, nang makam hpe kabai kau jang, kai ya na, anhte yawng chye hte maren kai, o, Myen bunggi kaw na galai shai wa nga kai, sara pai tsu nga wa kai. Pai tsu nga wa, ngarai hkrat na i, n hkrat na i, tsun yu mu. Nanhte hte dawdan manu, ngai gaw n chye dawdan. Ya gaw Hkristan ni a jahpyek taw nga. Dai gaw, i, faith hpe hpau pyan ai ngu dai hpe tsun ai. Makam hpe, Yesu hpe n kam sai, anum langai gaw da, Yesu e bukta bada kaw na galai shai wa ai da, Yesu e bai n ra sai da, n ra sai re majaw, Yesu e bai shapru na, i, shapru na rai nga, gara hku n chye di na shi gaw, ungpyaw poi, ngapyaw poi ni hte bunggi se ba, i, yawng byin wa nna ye, Yesu e jawm gau ma ai da. Yesu pru na i, n pru na i? Bungyi ni gau ai majaw sha Yesu pru na i nga nna nkau mi tsun ai mung naw nga. Bungyi mung n saw ra, kadai mung n saw ra. Yesu a dai ni ngai n kam sai law ngang gara hku. Dai a nanhte htai la manu le, ye. Ngai dai ram ram gaw, dingre ni e n hkrat ai ngu na, ama gaw n lu sa hkam hkawm ai, ye. Chyum laika hkaw man n rawng ai. Nkau mi gaw, gu extreme tai wa ai, ye. Kalang mi hkam la da sa, pai tsu di naw, ngarai naw, ngarai n hkrat ai, sumsing mungdan naw shang na, dai nanhte na myit sha rai sai. Rang gaw, nambat mali, hpa baw ta nga yang, persecution pressure may deny Christ. Persecution ngu, zingri zingrat ai lam, ya Middle East hkan e, Hkristan nga hte, zaibru jang kaw talai da na ye, AK-47 hte, htak, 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 yawng gap sat gaw. Dai shaloi e, nang lama na rai yang e, Yesu hpe e nyet kau na i, Yesu hpe e nyet ai hte nang e asak shalawt na, n nyet ai hte nang e gap sat kau na, nang gara lata la na. Dai mung anhte Chyum laika kaw n rawng ai e, dai mung ngai n chye htai. Nang hku na jaw kyu hte n hpyi da na i, Karai Kasang e, ya, naingan ye political pressure a majaw, ngai e makam kabai kau na matu i, ngai e sa tsun nga ma ai. I lama na shanhte ngai e sanat nhku madi nna me e, gai, ya ngai, Yesu hpe nyet kau sana, ndai nyet kau ai gaw ngai majoi tsun ai hte re yaw, tim htaw shanhte n mu lu ai myit kata kaw gaw ngai lagu nna kam nga ai yaw ngu, Karai Kasang nang hte bawng la na i, ngai n chye sai. Pressure hkrum wa jang gara hku. Ndai hpyen jau bu Naaman zawn le, Elisha kaw na lamu ga lachyawk mi la wa na, shanhte na gawk ngu kaw wa tawn ai. Ning, ngai nawku gaw Israela Karai re yaw, ndai e, gawk ngu sumla rai tim, dai gawk ngu sumla hpe n re ai, n re ai, Karai Kasang e dai hku zenung tsit, i, ga shaka tawn da na i dai hku, dai sawn la yu mu. Pressure, fake pressure tai wa jang, masha gaw n loi ai da, ye, gara hku nang hkam la na, dai. Nambat manga gaw hpa baw tang, accepting the false doctrine. Yesu a hkye hkrang la ai tara hpe e jashai kau nna ye sharin ai hpe e hkap la jang e nang hkye hkrang la sum ai. Mu ai ye, nkau mi gaw n sum ai law nga, majoi majoi hte garu taw nga. Dingre hpe gara hku ngu na, ya jahtam gaw sumpum sumpam, The Church of Almighty God nga, ye, bai na she Good News Mission nga ni, ndai ni na hkye hkrang la gaw grai shai ai, anhte hte. Shanhte mahtang anhte ngarai hkrat ai shadu, tengman ai tara hku nga yang, shanhte mahtang n jaw ai, anhte hku na gaw. Dai gaw anhte hpung ni sha ni yawng lawm sha mat wa sai, htaw, Myen gungga sa, myi hta toi lahkawng hkawng yan ai. Brainwash katut ai, hkye hkrang la ai ngu hpe e, ndai sara wa hku nna sharin ya jang ha lu na. Oh, sorry bai. Hkye hkrang la ngu secret n re, public. Aloi ha re. Htaw secret forgiveness of sin ngu ai chye na jang he, nang hkye hkrang la lu ai, dai hku n re. Yaw. Madu Yesu gaw lai mat wa sai, mara hpe raw ya ai, ya na mara hpe mung, ya galaw nga mara hpe mung raw ya, htawm hpang de naw galaw na yubak mara hpe mung dat ya ai da. Dai re ai majaw, nang gaw kyu hpyi shaloi e, Wa Karai Kasang e, anhte a mara hpe dat ya rit law, ngu kyu hpyi dat ai ra na kumla gaw, hkye hkrang la n lu ai kumla nga nna hkam la. Yesu gaw lai mat wa sai, ya galaw nga ai, naw galaw nga ai mara hpe n dat ya ni, she dat ya law, dai gaw jaw sa. Rai timung, shanhte gaw hkye hkrang la ai ngu hpe kalang sha she hpudi di nna hkam la ra. Dai hkam la ngut ai hpang, galoi mung say sorry ngu na n mai tsun sai. Ya dai ni anhte Karai Kasang e, anhte a mara hpe dat ya rit, ngu ai ndai ga ni gaw, Madu Yesu a na hkye hkrang la tara hpe tsawga mawga galaw taw nga ai kyu hpyi ga n re. Ndai hpe gaw, English hku gaw contrition ngu re. Myen hku gaw, chyu pe chye maw de nalung ta ngu re. I am sorry ngu tsun ai re. Shinggyim masha gaw hkye hkrang la hkrum timung, n hkum tsup shi ai. Dai hpe e anhte gaw justification ngu ai ngut mat sai, sanctification ngu gaw naw hkawm taw nga ai anhte ni re majaw, anhte gaw say sorry ngu tsun ai. Madu jan madu la, ga law hkat jang e, hpang jahtum asin pye ai hpa baw ga re. I'm sorry, dai hta re. Rang gaw, shanhte gaw ndai tsun dat jang wa she i, ndai crime hte e original sin hpe garan ginhka kau ai i. Ndai lam tsun ga nga yang mung, galu galang naw mai tsun ai i, nanhte request sha galaw wa mu. Ndai lam mung a ging sang lang mayu. Rai sai ya na, hpang jahtum gaw hpa baw ta nga yang e, i, tsun yang grai galu wa i. Hpang jahtum gaw hpa baw ta nga, weariness in faith. Makam hpe jin mat wa ai lam. Makam hpe mai jin mat wa. Gara hku jin wa ta nga yang, dai ni mungkan gaw atheist grai law mat wa sai. Ya anhte Jinghpaw mungkan gaw yu yaw, ya anhte a hpaji jawng nnan ni, i, atheist ni hpe sharin shangun taw nga. Ya, kashi ning ram nga hte ramma ni, there is no God, Karai Kasang n nga ai ngu ai, i, ramma young blood ni grai le wa na ra ai, ngai te cha paw. Ndai ramma ni a matu ngai hkyen ta, awut na ndai ni e ngai. Mungkan gaw hpung up kasha re ai ta, America gaw, "Oh, I was a pastor, my father was pastor, today I am atheist," nga. Makam hpe jin mat wa na, Yesu hpe n nawku mat ai. Ding re ni hpe mung nang gaw sumsing mungdan kaw hta bang da na i? Dai gaw nang lit la nu, yaw, ngai gaw n tsun sai. Dai ni mungkan kaw yak dik ai, nang, o, scholar Bart Ehrman zawn re ni e nang wa kaya lu. New Testament scholar kaba, rai tim dai ni Yesu e n kam ai. Yesu gaw hpa baw ta nga, htwin la ai zatlan re ta. University hkan e jawng lung sharin taw nga, hkap taw nga. Ni, Chyum laika ni yawng shut ai ta, accuracy n nga ta. Yawng copy, copy, copy galaw, copy galaw, original ngai mung lawm ai, me gara hku na anhte a prat kaw nang sharin achyin lau nga, gara hku kam la nga ni tsun taw nga sai. Ning re ni gaw gara hku. I, ya atheist ningbaw Richard Dawkins ni e nang gara hku ngu na, mu ai. Oh. Oh. Ya, university hpaji madang gaw grai tsaw rai tim, Karai Kasang lawng wa kadai mung n nga mat sai. Mungkan gaw dai maga yawng mat sai. Mi gaw Hkristan re ai, rai timung, Hkristan e makam hpe n kam sai, ye, dai hku re. Ning re lapran gaw anhte sak hkrung taw nga ai. Dai majaw, hkye hkrang la n sum ai ngu hpe, majoi joi, i, n sum ai ngu na shinglet kaw n ra n rawng hkan tsun ai baw n rai sai, ya prat prat gaw. Grai rai nna hkaja yu ra sai, ye, mu ai. Rang gaw ya ndai lahkawng hpe gara hku nna anhte garan la na, shi gaw extreme de n mai sa, ye. Ndai Jacobus wa mung ya dai ni shi makam gaw grau nna hkam la ai ni grau law wa, ye. Nkau mi gaw tungchet Calvinist, nkau mi nachet, i, Arminius nga ni, nachet tungchet nga na garan na kam ai ni grai nga, anhte hkalup hpung hkan e kayau na kam taw nga ni, sumpum mi, anhte a ji woi ji wa sara kaba ni mung dai hku sha kam. Lama na, ndai maga na hpe e extreme sa ga nga jang, Karai Kasang hkye hkrang la n galaw sai sha, shinggyim masha hku nna, shakut nna, Karai Kasang kaw du ai hku nna, byin wa chye. Ndai maga gaw Karai Kasang chyu galaw na bai nga jang mung e, hpa baw byin wa chye ta nga yang e, Ewangeli sasana ngu n galaw ra mat sai. Chyum laika de nhtan mai shai wa. Hpa majaw Karai Kasang lata da ai she re gaw, moi kaw na e Karai Kasang lata da ai re, nang tara n sa hkaw ra, ha, pyaw pyaw ngai wa ngut sai, hpung up mung n galaw ra sai, mungga ma n htawn ra sai, bai bai, kai zing sai. Dai hku ngu na i, mu e. Dai majaw, hyper grace nga e, dai de du wa. Hyper grace ngu maga de gale wa. Dai re majaw, ndai lahkawng hpe yu la nna, aw, shanhte sawn ai ni mung, i, rai nga hka, lama na shan hkawng n sawn da yang, dai ni anhte grau bri na rai nga i, rang gaw, n hkawng yan e chyeju dum ai, n hkawng yan kaw tsap nga ai sara kaba ni e chyeju dum ai, rai timung, tinang hte tinang i, gara gaw jaw ai shut ai ngu, conscience ngu Karai Kasang jaw da i, ndai hpe hkap la nna kamsham nna sa wa ra. Rai gaw hpang jahtum hku nna ndai anhte a sara kaba ni gara maga tsap ai ngu hpe yu mayu ai. Ndai Calvin maga tsap lai wa sara kaba ni gaw nang gaw, ndai gaw Early Church Fathers ni kaw na e, ndai Early Church Fathers kaw na e, sara kaba ni nkau mi hpe shachyen dan mayu hku re. Ya nang gaw e, Saint Augustine lawm ai, ndai gaw Saint Anselm ngu wa lawm ai. Bai na she ndai Reformer kaw na, Martin Luther, John Calvin hte Ulrich Zwingli, bai na she ndai gaw Ursinus ngu ai ni, John Knox ngu ai ni, ndai zawn rai nna, ndai gaw Church Fathers ni kaw na, Reformation kaw na, bai na, 1700 ram kaw na gaw, nang gaw anhte grai mying kaba ai, Theodore Beza ngu wa gaw, John Calvin a sape kaba nan rai nga ai, dai ni lawm ai, bai na she, grai mying kaba ai, John Bunyan, anhte sara kunle Hong Kong a ja mungdan hkrun lam ngu ai a na laika ka sara kaba gaw ndai wa re. Moi kaji shaloi anhte ni ja mungdan hkrun lam yup shin yu le, ndai madu gaw ndai wa, ndai John Bunyan mung, John Calvin a theology maga de shi mung tsap ai lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw grai mying kaba ai sara kaba ni nang gaw mying ni yawng gaw n lu tsun sai. Bai na she, ndai list of famous Calvinist theologian ngu ai, Calvin hpe e, Calvin theology hpe e grau nna myit maju jung nna e ap nawng daw jau lai wa ai hku nna yu dat ga nga yang e, nambat 1 gaw, nang gaw Charles Spurgeon ni lawm ai, B. B. Warfield ni lawm ai, Charles Hodge ni lawm ai. Bai na she, nang gaw grai mying kaba ai ni lawm ai i. Ndai gaw 1800 ram kaw e, 1900 ram kaw e mying kaba lai wa ni, Gresham Machen ngu ai ni, Cornelius Van Til ngu ai ni, A. W. Pink ngu ai ni hte, J. I. Packer ngu ai ni rai ma ai. Bai na, nang npu de gaw, grai mying kaba ni lawm ai ya, nang gaw, ndai John Marrou ngu ai ni, bai na, R. C. Sproul ngu ai ni, Tim Keller ni hte, ya dai ni grai mying kaba taw nga ai. John Piper ngu gaw, ndai mung grai theologian kaba, anhte Jinghpaw ni hpe dat ya ai, nawku hpung na re, Jinghpaw ni a sasana dat ya ai, Sara Ola Hanson dat ya ai, nawku hpung na re, dai ni na, shanhte na young generation ngu ga le i, John Piper ni rai nga, ndai John MacArthur ni lawm ai. John MacArthur jaw gaw shi lapran kaw rai sa mai i. Ndai hku na, ndai gaw Reformed theologian ni gaw, ndai hpe hkye hkrang la n sum ai ngu maga de tsap ai. Tsun ga nga, Calvin theology le hkye hkrang la n sum ai ngu hta, John Calvin a theology maga de tsap ai, anhte a hpu shawng hpu ba ni rai nga ai. Shanhte grai hkungga ging ai, grai hpe mu mada lu ai. Bai na she, list of Reformed Baptist, hkalup hpung rai nna me, John Calvin a makam hpe jum da nna, sak hkrung lai wa ai ni, sak hkrung nga ai ni hpe yu yu ga nga. Nambat 1 myit tsun ai, John Bunyan ngu gaw shi Particular Baptist nan rai nga ai. Bai na she William Carey, William Carey mung lawm ai lam hpe mu lu ai. Bai na she John Gill, ndai Andrew Fuller, William Gadsby, bai na she anhte a Myen mung sasana sara kaba rai nga ai, Adoniram Judson mung John Calvin maga de lawm ai lam hpe mu lu ai. Nang npu de gaw kadai ta, nang gaw John Piper ni lawm ai, Whitney Grudem ya KBC ni law malawng shi laika hpe translate galaw nna lang ai gaw ndai Whitney Grudem na laika buk ni re ai. Ndai ni mung Calvin theology, kaja nga yang gaw, ndai hkye hkrang la n sum ai ngu maga de, theology maga de re ga rai nga ai. Bai na she nang npu kaw kadai ni ta nga yang e, Charles Spurgeon ni lawm ai. Bai na ndai James White ni lawm ai. Matt Chandler ngu ni hte Peter Munster ngu ni rai ma ai. Ndai gaw, hkalup hpung sara kaba rai nna, John Calvin a theology hpe manoi manat nna, Hkristan sak hkrung lam hpe madun nga ai ni re ai. Madun na ndai maga de bai yu ga, Reform n rai sai sha i, ndai gaw Arminius theology hpe hkye hkrang la sum ai ngu ai maga de tsap ai theology ni hpe mung bai shachyen ya mayu i. Ndai nambat langai gaw i, anhte tsun ai hte maren, Jacobus Arminius, shi wa rai sai. Nambat na she, Charles Wesley i, Charles Wesley ni, John Wesley, Methodist hpe e woi nna npawt nhpang gawde wa ai hpushawng hpuba ni, ndai hku de lawm ai hpe mu lu ai. Bai na i, ndai Billy Sunday ngu ai, Chuck Smith ngu ai ni, ndai ni grai mying kaba i, A.W. Tozer ngu ai ni, ndai ni grai mying kaba ai. Bai na she, nang kaw grai mying kaba ai, sara kaba masum mali naw lawm ai i, manga. D.L. Moody mung ndai maga tsap ai. C.S. Lewis, Hkristan ni hta grai madang tsaw ai hku, philosopher ngai hku na, laika ka sara hku na lawm nga i. C.S. Lewis ngu ni, anhte grai hkungga tsawra ai Billy Graham ngu ndai hkye hkrang la sum ai maga tsap ai i, shi mung i. Bai na Ravi Zacharias ngu ai, ngai mung hkungga n ma ndai wa ya hte sha si mat ai i, grai lahpawt ai, dai hku re hpe mu mada lu ai. Rang gaw, Ravi Zacharias i, ndai ni rai ma ai. Ndai ni gaw apologist kaba ni rai nga. Ndai apologist ni gaw, Arminius Jacobus maga n tsap yang nau n mai, shanhte gaw shinggyim masha a free will hpe grai tsun jahta ra re majaw i. Bai na she ndai William Lane Craig ngu wa, kai, ndai wa mung sara kaba law. English ga chye ni gaw ya nang gaw mying ka da ya i, shanhte na mungga ni hkan madat u. Ya na para church ni hte tahcha si i, ning re he re madung gaw, yaw, ning re rai n kai chyu hkum hkan hte madat, emotional mungga ni hkum hkan madat. I, Karai Kasang shabyin na ra ai, Karai Kasang nang e shamai na ra ai, dai ni gaw n-gup ga, nang e, anhte hpe e, i, n-gun jaw ai dai hku sha re, i. N-gun n lu ni, n mai lu ni, mai lu ai rai timung, grau nna kri rawng ai gaw ndai ni hte re, yaw, dai hpe majing da mu. Bai na nang npu de gaw kadai ni ta? Npu de gaw, James, ndai Dobson ngu ni, anhte ndai Arminius maga de tsap nna ye, dai ni Karai Kasang a magam gun nga ai ni, gun lai wa ai ni mung, ndai hku re ai. Dai re ai majaw, hkye hkrang la sum ai ngu gaw, faith kaw e betray galaw jang, hpau pyan jang e sum ai, i, magam hpe dawm kau jang sum ai. Ngai mung dai hku chye na, i. Rai timung, n sum ai ngu maga n jaw ai ni, she jaw law. Ya nang zawn ngai zawn re, dai ni yu yu ta ta hte i Karai Kasang hpe sadi dung kangka nna ye, nawku daw jau nga, gara hku sum na. Akyang n kaja wa nga tim, shi bai n gram a ni, she gram law. Rai tim, akyang a majaw sumsing mungdan du gaw n rai sai. Sumsing mungdan du na ni re majaw, sumsing mungdan a shingnip shingna hku nna, mungkan ga gaw akyang kaja Karai Kasang tai shangun mayu, dai lam sha re, ye. Dai re majaw, hkye hkrang la n sum ai ngu mung, maga mi de n jaw a ni, jaw nga ai, ye. Karai Kasang gaw, hkye la ai ngu ai nan gaw, hkye la ai ngu ga baw nan rai taw nga i, sum na matu n re. Ndai sum ai ngu gaw makam hpe kabai kau ni re i. Dai re ai majaw, ndai lahkawng gaw, shan lahkawng gaw, hpyen n re ai. I, Hkristan ni a sadi sahka rai nna, ningmu langai, i, langai hte langai n bung hkat ai lam sha re ai. Dai re ai majaw, tinang gaw gara kaw mi tsap tsap, i, dai ni anhte ni n bung hkat ai, rai timung, langai hte langai gaw, i, Karai Kasang langai sha re ai, mai nawku ai, Madu langai sha re ai, i. Ndai uniformity hku na n galaw ra ai, unity ngu ai nga jang rai sai, i, dai hpe tsun mayu ai. Dai re ai majaw, tinang a sak hkrung hkawm sa lam kaw e, kaja dik ai hku sak hkrung hkawm sa wa ga, ya kaw nna hkye hkrang la sum ai i, n sum ai i ngu hpe, npawt nhpang chye sai, n chye na shi ai ni mung, part 1 kaw na ya part 9 ram du hkra i anhte ni hkaja mai ai, nye a na Zinghang Gamhtun Research Ministry page kaw e i, mai shang yu ai, 24 hour i, YouTube kaw mung mara da ya hku re, ngu i, ngai mung, Karai Kasang a chyeju hte e, tsawra ai hpung masha ni hpe e, ndai zawn rai sang lang dan lu ai, Karai Kasang kaw e ngai mung grai kabu ai, grai pyaw ai, i, ngai mung grai chye ai wa n re ai, ngai dang di dang dep ai daram hpe e ngai tsun sang lang dan ai, ngai nan mung grai anya lai wa ai. Rai gaw, ngai sang lang jang e, masha kadai mung chye na hkra ngai, i, kam sang lang dan ai, lu sang lang dan ai, i, hpa majaw ngai nan grai ra rawng wa masha re, i. Dai majaw nang kaw e ra rawng ai lam ni mung nga na re, dai hta e grau nna ngai hta grau chye tsun dan ai ni nga yang mung, npu kaw e comments gaw ka bang da ya mu, i, chyeju de, dai jang gaw masha law law sharin la ai re, i. Ndai anhte gaw YouTube hkan, Facebook hkan gaw mai kaja lam hku nna, Karai Kasang a nhtoi hpe jahtoi ai ni anhte tai sa wa ga, ngu nna, i, ndaram mi hte e garan kachyan let, hpungdim dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai. You are my